Bentar lagi kita akan buka puasa. Kita sekarang bagi-bagi tugas. Cepat kalian berdua beli gorengan. Tahu isi, bakwan, tahu bulat. Pokoknya semua gorengan, tempe juga. Jangan lupa cabai rawit ya. Cepat. Pedas-pedas enak tu. Tugas kamu sekarang beli minuman. Es rumput laut, es teler semuanya. Yang segar-segar. Es kelapa muda jangan lupa ya. Nanti kamu nggak puasa pulang ya. Jangan ikut-ikut sini. Cepat pulang. Es kepal Milo, cik.